Samoai e maise o le puleanga whaakipo Samoa pia. Malo le ngā lulue, malo fo i le onusa. I tiute ma ngā luenga sa whita i tungai. Whaaftai le alofa whaasoa o le atua. So i fua manuia se o tātou atunu o mai maunga te tele se ia o lava i se wa upito i titi. Ai ale so i fua manuia o le tamao le puleanga. Le afionga le aki e pikopo mo sese vito li o tui. Le vasenga o le itua inga saa i o staulanga mati a konu. Le au whai ngā luenga tutofia le atua. Awa le whiau ma le launga ina o le tala le. Ia vi ia le atua. So i fua manuia i lo nā lofa ma lo nā ngale. Me lea Samoai o maia si o tātou tāpua i le atua. Vi atu ia i le lii o tōnu ese umalava. Whanene atu ia i atu ia o tōu tangata umalava. A wāua tele lava alo nā lofa mai a te tātou. O le whamaoni fo i o le lii e whaavavau lava lea i o tō vivi i atu i le lii. A mata le nei sauninga i le suafo le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Le atua whaaftai lo wanga le lei. Wa soifua manuia se o mātou atunu pele o Samoa ma iona taita. Se ia o lava i se wa o pito i titi. Ai ale tamā o le puleanga i lona soifua manuia. Pa ia o le awosi taulanga le au whai ngā luenga tutofia le atua. E maise o le nuu wha aosi taulanga. Vi ia lava lau o fio no mea sili ma le mātango o fio. O e saunia ma e tāpina ina. So i fua manuia ai se o mātou atunu pele o Samoa. A o mātou iai pē i ngalu o lo toe tū manu malo. A wa lava lau whaolatanga o e saunia mo le lalolangi ato. O le nganga o le whamalo ma le whaaftai. Mātou te momoli i ate oelo mātou o tua. O no lo wanga le lei whaasoa i le soifua mo le mātou. Mātou wala au le nei sauninga ma le nei tāpua ia. A fio mai le mana o lo lava nganga pa ia. I lau whaunga mana ma lau whapa ia. A o mātou sauni e whaalongo i le whiau o le tala le le. E lima taita ina ai le mātou wholaunga ma le mātou savali. Le ali e le lava se mea mātou te mawhaia. Pe a le au noa lo whatasi mai a te mātou. E manu ai mea uma mātou te whaia. Whamanuia so mātou atunu. Wa foni o mātou whale tonu le ali e le mātou savalinga whale asu. Ia i lunga ia te mātou loa lofa ma loa angalele. O lau whaamanga longa mo i mātou. Ina ia uli masao le mātou whai ngā malanga. A o mātou iai i le nei tau sanga. O le tatalo lea ma le o lenga. I lo lau swafa ke riso o mātou o le matalo ai nei. Amene. Le a tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Say
Ia whātasi le ali I mautou, ia whātasi o ia maulo wangam. O le wholafolanga, o le tala le leia le ali, mai le evangelia pa ia a Ioane. Le ali ia vi ia oe. Evangelia Ioane lona matau pue ono, o te wholafolaina le whai upu e 5 ma le lua, e o atu le 5 iwa. O le matua o le wholafolanga, o lo tino o le mea ai moni lea, o lo toto foi o le mea inu moni lea. O na whiwhina wa I leo iu taia wa whapeane, e mawhai whapewhea le nei tangata o na au mai o lona tino ia te tātou te aia. Whetala iatu leo Yesu ia te ilantou, e moni o te whai atu ia te o tō. A whai tau te lea ai le tino o le atali I o le tangata, a le inu fo I lona toto, wa le te tonu ia te o tō le olo. O le ai lo tino mainu I lo toto, wa ia te ia le ola e whabawa. O te toe whaatuina foi o ia I le aso ngata. A wao lo tino o le mea ai moni lea, o lo toto foi o le mea inu moni lea. O le ai lo tino mainu I lo toto, e tu mau o ia ia te au, o au foi ia te ia. E whapei o na soifu o le tamā, wana a wina maia, o lo ola foi au I le tamā, e whapea foi o le ai ia te au, e ola lea ia te au. O le nei le areto waruifo mai le langi, e le pei o tau tamā na ai le manai, au o oti lanto. O le ai le nei areto e ola ia e whapawau lava. O mea ia na whetala ia Yesu, ina o ia I le sunako I Kapanau. O le tala le lei a le alii, ia vi ia oe le alii, Yesu Keriso. Samoa. Ua maliele whasoa mai ale evangelia ili nei tai au. Sei toi longo puia lii tātou le whe au o le tala le lei. A wao le upu o le atua e whaatonu folau. E whaamanatu. E ao ma whaapoto ai tātou. Ina I o tātou loa ai le matango fia o le atua. A o tātou iai nganu o le toe tū manu malolo tātou wali. E le o mapu le taulongolongo, ma le whaamanatu o le upu o le atua ia I tātou o lana whana. Ina ia e soifua manuia, ma ia o wola fia. O wao le wheau o le tala le lei, e 5 taitaina ai le tātou sāwalinga whaare asu. A o lana wheau e longo puia li ai si o tātou atunu. Ina I o tātou langona pea, le tāua o lona lava whinga ngaro pa ia e fola pea, mo oe maau mai tātou umu. Tātou whalongolongo I le evangelia o le nei tai au. Whai lea ma tāpenanga I lo soifua whalea nganga mo lo tātou wola tautua I le atua. Whetalai Yesu. O le ai lo tino mainu I lo toto wa ia te ia le ola e whapawa. O te toe whātuina foi o ia I le aso ngata. Tātou mata ai
I le matangofie o le whaasoa mai o Iesu lava ia. Toe au mai ai o lona lava tino ma lona toto pa ia o le ola tanga lea mo oe Samoa mai tātou uma. O wā o ia lava na whetalai o lo tino nei, o lo totole nei, i o tō ai ma whenua ina i o tātou maua le ola e whāwawa. A leo o whamanatu Iesu o le ai ma inu ai e to e whaatu ino o ia i le aso ngata. Samoa e maise foi o le whawhafonga le puleanga Samoa pia. Le taulanga pa ia o le misa e patipatia mo o sia i le aso ma le aso. Tātou te vangavangai ai lana upu. Tā pena ai tātou i le lufi-lufina o le saklameta pa ia o lona tino ma lona toto. E whawhangaina ai le soifua whaleanganga. Ina i o tātou maua kalasia ma whaamianga a o la Iesu o whetalai. O le ai ma inu ai e maua e ia le ola e whawawa. So mai le au so. Te leo i tātou wa le manatua le alofa whaasoa o le tua. E ala mai lo na alo pele o Iesu Keriso. Tātou mata ai i le vaitausanga o le vai asasili. I le talisuanga muli a Iesu molo na wa apostolo na ia tofi ai le aletu. O lana lava whetalainga ma ana lava upu na ia saunoa ai. O lo tino le nei i o tau ai. Na tango fo i le ipu o lo iai le waina ma ia whetalai o lo toto le nei i o tau wheinu ai. Whai lea ma whamanatunga i a te au i a sa uma. A lea e patipatia i le kalesia i lona whātua. I le aso ma le aso. I lea tae ao ma lea tae ao. Tātou te ala whai ai. Se i usu mai lea tua e ala i lona lavana. Whaata mau ainga ina oe. E ala i lo soifua whaleanga. I le saklamet pa ia o lona tino ma lona toto. Tātou te tarisua ai, ina i o tātou maua le ola, a lea ua manino whetalainga alo tātou ali. O le ai mainu i lo toto, e maua e ia le ola e whaavau, ai na te toi whaatu ina foi, i lātou i le aso ngata. Whapena foi le whe au Samoa, i o tātou taritonu ia upu. A whailava o Iesu na whetalai. Ia sanga whaatu mauina alo tātou whaatu tua mlo tātou taritonu. E ala i lo tātou ali o Iesu Keriso. O le whangu lea ma le whamanatu Samoa. Wa leo toi pō mala e. Wa tele lu i tau ma whaafi tau ni. Wa lama tia ai le soifua mlo tātou wola. Wa tātou tau mamao ma le ali. A le whamanatu ma le tau longolongo o le whiau o le tala le. E au ai i tātou. O ne tātou soa mafuta i le atua. E ala i lana upu. E tau longolongo e whamanatu. Ina ia soifua manuia o na taitai. Se o lava i se wao pito i titi. A o whaamnianga le atua ina i o tātou talisa paia, ina i o tātou maua se atunu e wholau le soifua manuia. A o le langi mamā i le alofa maleanga le lei whaasoa o le atua. Lea ua whetalai lo tātou ali. Whai lea mo oe maa mai tātou uma. Ina i a tū matila Iesu Keriso i lauwhinga ngalo ma lo lotu. Tā pena ai i tātou i lona lava tino, ma lona toto le sakala meta o lona alofa. Ina i o tātou maua le malosi ma le ola whalenga, tātou te au auna ma tautua ai i le atua.
o le whiau lea Samoa i le nei asu. Anga le lei mai le atua, ma wha malama, whalau i tele le whiau o le tala le lei, ia ngoto ifo i lau finga ngalo ma lo loto. Le tāua ma le moni o le whetalai mai o le atua. Ina ia soifua manuia si o tātou atunu. Ina ia tau mamao ni whaafi tauli. O whaapena o na fia ai le tātou whaulaunga ma le tātou savani. Aia avea Iesu tau e tū. E whailea ma tapasa, ma taiala. E tai whaulau le tātou whainga malanga. Ina ia uli masao mea uma e lo nā lofa ma lo nā ngalile. Whaamanuia mai le atua i seo tātou atunu. E ala i le tātou whalongolongo a o ia whetalai mai e ala i lana tuspaia. Whailea ma puna vai o le ola. Ai tai wholau ai lo tātou alii a wale tātou whaulaunga whaale asu. Whaamanuia le tua i lau whaafonga. Whaamanuia le tua le tamao le puleanga. E maiso le awosi taulanga. Le au whaingaruenga tutofia le tua. Le nuu whaosi taulanga. Ia iai kalasia ma whaamnianga a le tua. I le suafo le tamaa ma le alo ma le anganga pa ia. Se i o tātou tatala. Vi ia lau o fio, ono lau upu fola o mātou whaalongo ai. Whailea ma whaatai muanga o le mātou malanga sā ma le mātou folau. Wa e longo puia lii se o mātou atunu o le whiau o le tala le lei. Ina i o mātou wa aia le matango fie o loa lofa tuno. A o loa lofa muti vana. E whaalia pea i seo mātou watunu. A wa le pō mala i le tele ma le ano noa i o whawhitau. Wa a fi ai le soifua mo le mātou. A o le mātou te talo le ali i. Lo mai au whaamnianga ma au karasi. Ina ia utu pupu ina ai mātou umalawa. Ina ia mātou la ngona pea. Le tāua o lo whaatasi mai mo i mātou. Whamanuia i seo mātou atunu u iona taita. Lo lātou whaiva a lofi a ao i le aso ma le aso. A wāse manuia o Samoa mo na tangata. Whamanuia i taita i o e kalesia. Lo lato whaafale le malu ono le whiau ma le tala le. Ia maua pea lo lato ono sai o le tō whapa ia. A wala ua fio ma le tala le. Tiute ma ngā luenga le ali ie. Whea ngai ma loa tunu. Ia iai lo wanga le. Whamanuia i le tāpua i ngā mātua tausi i maota mala. Whea ula le muli lama tu i le muli popanga. A wāse manuia o Samoa nei tae ao male lumana. O le mātou te talo lea. Ala atu ia Iesu Keriso lo mātou alii male whaola. Wa mātou wole ma te talo atuai. Amene. O le a tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Sa
Hinga ngalo pa iau Yesu o sirisiri lo wanga malu, ia lo fa mai se pati pe aso umalo mato lo fa atu i ate oe. A ngelo tau sie lo tatou sulufanga, talo sie mato sulufa i atu i ate o to. Ia ilunga i ate i tatou umalava, fa amianga oe le atua o le ona le mana uma, i le suafa o le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.